таңда шырайналдар Билай. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билай. Жарқын жақта өмір сүр. Билай. Жарқын жақта өмір сүр. Билай. Жарқын жақта өмір сүр. Жарқын жақта өмір сүр. Билай. Жарқын жақта өмір сүр. Мүмкіндіктер артады. Билай. Дайл. Мен тамсыз демал. Билай. Лайнбол. Жарқын жақта өмір сүр. Бике шабыттандырады. Билайн. Бике шабыттандырады. Лайн. Бике шабыттандырады.